orang nang selamat lawan beuntung, orang yang kawa mengalahkan lawan nafsunya. Nah, nafsu ini sama tahu dah kita. Nafsu itu artinya kisah diri, kisah kepentingan pribadi, kisah diri, kisah kepentingan pribadi, nafsu ngarannya. Dan nafsu itu nyetahulah ada kehendaknya. Terucap di mulutnya Fir'aun, ana rabbukumul a'la. Nafsu itu berkeinginan hendak jadi Tuhan, artinya inya nang matur kada inya nang diatur. Itu nafsu tuh. Sampai saking nakalnya nafsu, Tuhan diaturnya. Moh ikam Tuhan beri ulun duit, lambat sedikit ya Tuhan memberi merangut. Ini jahatnya nafsu. Karena inya sifatnya, kenakalannya ana rabbukumul a'la. Inya nang maatur, bukan inya nang diatur. Pokoknya apakah hendak inya harus jadi, apakah hendak inya harus dikabulkan. Terlambat sedikit hamok, apalagi kada dikabulkan pumamai. Itu nafsu. Kisaran nafsu, kisarannya, putaran kehidupan nafsu, inya mahandaki harus jadi. Itu nafsu tuh. Bila hendak harus jadi, apa nang dikehendakinya? Sugih dan ingin dihormati. Menurut dia sugih itu yang bagus, miskin kada. Menurut dia dihormati itu yang bagus, dihina kada. Ini kehendaknya, ini keinginannya, itu nafsu. Ya julun semalam di majelis, kalau orang kota itulah bepender lawan orang desa. Ujar orang kota nyaman orang desa, ujar orang desa nyaman orang kota. Jadi jar orang kota nyaman nyawa orang nang di desa, ujar orang desa nyaman nyawa nang di kota. Kalau kita jadi penengah nang bahual berdua nih gampang. Kenapa jadi gampang? Si orang kota memadahkan orang desa nyaman, artinya masih ada nang memadahkan orang desa ini nyaman. Nah orang kota memadahkan orang desa memadahkan orang kota yang nyaman. Jadi kita nyawa masing-masing kada melihat kenyamanan masing-masing, itu aja salahnya. Gampang kita ujar nang kawin, sekalinya nyawa jar nyaman bujang pada kawin, jar nang kawin. Tapi jar nang bujang nyaman kawin pada bujang. Itu pandangan. Lalu behual berdua kita menengahi, misalnya ujar kita nang bujang bersyukur, sebenarnya nyaman ada di awaknya mah. Nang kawin bersyukur, kenapa nang nyaman ada di awaknya mah? Gampang, karena berdua saling memandang nyaman. Tapi ketika sebuah permasalahan timbul, ujar orang miskin bagus sugih, ujar orang sugih dasar bujur. Ayo kam, kita menengahi abut nih ngalih. Amun nang tadi kita badakan nyawa nyaman aja juga, kenapa nyawa kada melihat benarai, tinggal nyawa aja lagi bersyukur. Ada nang nyaman di awak nyawa, nang bujang mintu jua nyawa nyaman aja. Kenapa? Ini buktinya orang kawin badakan nyawa nyaman, syukuri dulunya kebujangan nyawa. Nah tapi ketika miskin lawan sugih sudah timbul pemahaman yang luput. Apa nang luput? Ujar orang si miskin bagus sugih, ujar orang sugih kita takutnya kayak apa geh? Dasar bujur. Kita yang menengahi ingin menyampaikan miskin itu mengandung kebaikan, miskin itu mengandung hikmat, dimusuhinya maka memusuhi berdua. Kada
dibelanya pendapat kita, karena diterimanya pendapat kita. Siapa? Itulah nafsu. Ingat tahunya sugih nyaman, miskin itu kadang. Nah, itu nafsu tadi. Nafsu. Inya hendak dihormati, sedikit jika disinggung, hamok membawakan parang. Itu nafsu tadi. Nah, jadi belajar di majelis taklim, di pondok-pondok pesantren, belajar apa gerang nang dikaji, membunuh nafsu. Dipang nang dikaji nafsu ini nanti dimatiin. Kayak apa guru jar mematiin nafsu. Mematiin nafsu, ulama telah berkata, qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Pandanglah dengan satu pandangan, nafsu itu tidak memiliki apa-apa. Kita harus mengalahkan nafsu, memadahi nafsu. Maksudnya nafsu nangjer nyawa-nyawa hendak minta puji, hendak minta sugih, nyawa tuh kada bisi apa-apa. Nyawa kada bisi apa-apa. Kadada kelebihan di awak nyawa tuh kadeda. Dari karena itu betulkanlah pandangan, betulkanlah rasa sugih. Bunuh rasa sugih itu. Dada di awak kita nih asa sugih. Sugih nang apa sugih? Utang aja menyeraput. Nang betuyok jua bisi duit, sugih lah kada sugih juga. Siapa memberi? Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman orang yang ketujuh memberi makan, siang malam itu ketujuh memakani, meminumi, menolongi lawan orang. Akhirnya Allah melajari lawan Nabi Sulaiman agar jangan merasa mengongkosi, jangan merasa memberi makani, jangan merasa menolongi. Nabi Sulaiman meminta kepada Allah agar hendak memakani binatang-binatang pulang. Oh ya Tuhan, ayo. Siapakan ya Tuhan dan mau undang tamunya mah seminggu. Ya Nabi Sulaiman, banyakkah aja, tenang aja, siapakan makanan minggu bagawian. Pokoknya makanan tuh nang masak itu harusnya tahan seminggu dimakan. Dikiau Tuhan seikong iwak wak gitu Tuhan keluar ram. Napa Tuhan? Sulaiman berpengantenan undangan. Napa? Makannya sana. Siap seberatan makanan, bluk taguknya. Adakah lagi giginya? Takajut Nabi Sulaiman. Ya Nabi Sulaiman, ada kanyang jakah? Ini seperti gajahnya reginya. Astagfirullah ya Nabi Sulaiman. Ya Allah, betapa engkau yang kaya, betapa engkau yang memberi ongkos, memberi makan kepada seluruh makhluk. Bukan rasa-rasa timbul seorang nang mengongkosi, rasa timbul seorang nang memakani orang. Jadi jar Nabi, astagfirullah. Nang anuman rasa bungas muha tuh nang dibujulakan rasa tuh nah, rasa bungas di mana? Asalnya nak perkara muhane meneh bau mahong meneh tahu kalau meneh. Namun kada suah melihat meneh, coba mengocok dulu gitu. Melihat tuh meneh kada daharaganya.
rasa. Bila sudah pandangan merasa diri beisi, ini rasa, lalu timbul permintaan, nah ini nafsu nih. Pandangan merasa diri harap, merasa diri hebat, maka timbul kehendak, namanya hawa, yang disebut hawa nafsu. Hawa keinginan apa? Minta dipuji. Nyarasa nang bicara tadi, memandang seorang harat, memandang seorang hebat, memandang seorang alim, memandang seorang sugih, memandang seorang jagau, lalu timbul aja kehendak. Nah kehendaknya nang timbul dari pandangan tadi disebut kehendak, ini hawa nafsu. Apa nang dikehendakinya? Pujian, sanjungan, kehormatan. Ini nang kita bunuh. Terus apa? Setelah kita memandang kada bisi apa-apa, lalu kada bakahandak. Siang malam pagi sore, siang malam pagi sore melatih. Unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa. Nang bujur beisi apa-apa, kelebihan, kemuliaan, kebesaran Allah. Nah, Allah. Maka kalimat Allah itu yang mematikan nafsu. La ilaha illallah. Nah kita dari kecil, dari masa muda, nafsu kita masih hidup. Apa arti masih hidup? Memandang diri bisi kelebihan. Nah ya kalah hidup kalah. Memandang diri alim, nah hidup kalah. Memandang diri sugih, nah hidup kalah. Memandang diri bisi kelebihan, nah hidup. Nah dimatii, kayak apa cara mematiinya? Jangan dianggap beisi itu. Mudahan paham. Ini awal sebuah perjalanan. Nah, jadi mari kita merasa kada bisa apa-apa. Nah, kada bisa apa-apa. Nah, jadi belajar di mana? Di pondok, di mana? Di majelis taklim, di mana? Di tempat-tempat tuan guru. Dan alhamdulillah pondok sudah menyiapkan segala kurikulum yang isinya satu diantaranya ya ini qatlun nafsi. Jadi berhasil seorang santri pertama keluar dari pondok pesantren, dia telah membunuh nafsunya sendiri. Itu nang lulus, itu nang wisuda hakiki. Tapi kalau maaf keluar dari pesantren, oh masya Allah, belum lulus saja koyo, bulan Ramadan balik ke kampung, dilanggar duduk di peimaman sudah. Belum lulus koyo bana sudah. Oh duduk di peimaman jadi jeneng orang bujur jua pang jurang. Bujur aja nyajar jadi imam kena kenapa inya di pesantren nya bisa segalanya. Kedua nih orang menagur bujur jua. Bacaannya bagus, paseh, bujur aja jua. Sembahyangnya pas saja, tapi inya belum memati nafsu. Inya masih merasa harap, inya masih merasa hebat. Justru itu inya meminta dipuji, minta disanjung, minta dimuliakan. Sampai lulus ya nang lalu tuh mudik kayak istawu istawu sufufukum di hulu sungai nih cakap bahasa Banjar aja gini gak ada apa-apa juga. Ratakan sop tuh. Nah selesai yang istawu sufufukum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salat. Ada paham ya kai? Iya, kadang-kadang karena merasa harat, merasa hebat, menampilkan, melihatnya rasa, lalu gatal hendak menampilkan, gatal hendak menampayakan, gatal nih kam ngalih kada digaru,
hanyar bisa sedikit belajar bahasa Inggris, bulik ke rumah good morning Fafi. Nang abah ni orang kada sakulah nangaran inya gatal nya gatal. Good morning Fafi, jurai jesidin di got banyak nang kuning nah cur jesidin ini gatal karenanya belum membunuh nafsunya, rasa harap, rasa hebat, kada kawa beranai. Allah yarham guru Seman datang dari Mekah 15 tahunan mengaji di sana. Beberapa guru wali-wali Allah Subhanahu wa taala, guru-guru beliau bulik ke kampung, ya Allah baca doa tapun-tapuntal. Ini tugin kada menampil bahuma menangis nang kuitan. Inikah hasil menuntut? Ada kita ya Allah belum tamat sudah duduk di peimaman atau nelepon nano ketua langgar kenalah sembahyang isya lan tarawih udah jadi imam bila kadang ada guyang tihang langgar gatal hendak menampilkan tuh gatal benar gatal tuh bang ngambilanya kada menampilkan gatal ngarannya kayak apa gatal kada di Garuda ampe. Nah, itu pertama-tama membunuh nafsu dulu. Ini orang buntung, orang selamat. Nah, belajar. Nah, hasilnya ciri nafsunya telah baik, berubah dari nakal menjadi bagus, dari rigat menjadi suci. Satu, dipuji dan dihina kada masalah lagi. Dua, diberi ataupun kada oleh Allah kada mempermasalahkan lagi. Kenapa? Karena hawanya telah tiada, hawa nafsunya telah mati. Inya rela diatur daripada mengatur, inya rela menerima dari harus umpat campur. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Inya yang harus belajar mengerti Allah, bukan Allah yang harus mengerti inya. Ini hawa nafsu mati nih dibari Tuhan alhamdulillah, kada dibari Tuhan pasti ada hikmatnya. Inya belajar ngerti, kada mau mengarasi lagi, kada ada lagi. Kenapa? Karena Tuhan hebat, Tuhan segala-galanya, Tuhan bijak. Ini nang mati nafsu. Nah, jadi cirinya kita pulang nafsu masih hidup, pertama panyinggungan. Nah, hanyar di penderuran, pada orang kada menuju seorang juga nyomajer ndak aja, nyonyinggong ndak peleng neh jar. Nah, panyinggungan benar. Orang penceramah berbicara tentang kada sembahyang dosanya gonol, dosanya gonol banar. Inya ini tebarongan kada sembahyang. Bah guru tu jar manggung dah jar. Padahal sidin kada tahu kada lawan itu. Kenal kada berdapat kada ngarannya jak kada tahu. Sidin umum aja mahambur uyah siapa luka padeh. Ya Allah kada ada istilah juga menuju siapa kada dah. Hambur uyah kenapa deh? Wah guru tuh jar monting unda kada ada majahatnya pang sangka jahatnya madahkan orang istilahkan hambur uyah kodenya kada ada orang merangut tamok padahal muhanya dasar kayak itu aslinya tuh ini kada pernah senyum udah nyojor menawai nyoman senyum nyornya kayak itu jam dasar muhanya kayak itu dari sononya kayak patung tuh kayak apa nah, kita belajar ngerti orang bukan kita yang harus dimengerti. Kalau mau dimengerti masih ada permintaan, bila ada permintaan berarti ada perasaan kelebihan untuk meminta sesuatu. Minta dihormati berarti merasa lebih lagi, minta dimuliakan, minta diagungkan. Wah tuan guru datang sarwan, anda kurang di padang sandal. Mudahan kampung nih bala turun di situ.
kada beadab lalu luan tuan guru di andaknya di padang sandal. Nah ini tuan guru nang masih punya permintaan. Kenapa jadi minta permintaan? Karena merasa kelebihan. Orang mah andak di padang sandal, hendak sidin di titilaman. Bamamai bulik ke rumah bini nang di mamai sidin. Bungol ba namanya ajar? Apa aja namanya? Itu kada baakhlak kampung di sini jar. Neraka sebertaan. Apa? Mun bertaan neraka jenang bini teh buat ulun kada ikam kada jar. Nah. Hah? Iya kah? Iya kada? Nah, jadi satu, dua, sekolah, hadir di majelis, satu, membunuh nafsu agar merasa tawaduk, kada merasa bisi apa-apa, kada meminta apa-apa. Dua, wa'amila lima ba'dal maut. Orang yang hadir di majelis, satu, keberhasilannya mampu membunuh nafsu, yaitu rasa-rasa harat, rasa-rasa hebat, bunuh hingga menghilangkan permintaan. Tiada lain yang dikejarnya sekarang, bahwa yang hebat Allah, dia harus mengagumi dan mengerti Allah. Inya nang mengerti Allah, bukan Allah yang mengerti inya. Mati itu sudah nafsu.